Laiza TV yu n-gun jaw nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. April shata 8 ya, kap shata Rada Hpung Ang tsap gum 11 ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Sagaing Indaw mare kaba hpe NUG kata na masat langai hpyen man pawng hpawm hpyen hpung ni shata masat gasat ai hpang April 7 ya shana zepzi gasat zing la lu sai lam shiga ni hta ga ndau da ai hpe mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw Indaw mare kaba makau na Japan Lungpu kaw dap shara jahkrat ninghkap gasat nga ai hpe masat langai hpyen man pawng hpawm hpyen hpung ni gasat zing madu la lu sai re. Indaw mare kaba hpe lai wa sai 2024 ning August shata kaw nna htim gasat hpang ai rai nna, shata masat na ai hpang, masat langai hpyen man pawng hpawm hpyen hpung ni gasat zing la lu ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw gan gap hkat jahkring ai lam ndau ai rai tim, Manmaw hpyen man de hpyen nbungli darung hte bawm gap gasat ai sha n-ga, lagaw lam hku na mung n-gun kaba laja lana htu shadut htim gasat nga ai lam, lit nga salang ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw tat sum kau da ai Manmaw hpyen man na hpyen dap 437 hpe ndai laman n lu lu hkra bai zing madu na matu, htu shadut htim gasat nga ai re. KIO Ginjaw Komiti kawn mung April shata 2 ya shani kaw nna 22 ya shani du hkra, ninghkap majan hta lai htu shadut htim gasat majan yawng hpe gan gap hkat jahkring na matu ndau da ai shani kaw nna, Myen hpyen gumshem dap gaw shani shagu ngu na Manmaw hpyen man, Waimaw Lamyang hpyen man, Lidu Lam hpyen man de hpyen n-gun kaba hte htu shadut htim gasat nga ding yang re lam mung chye lu ai. Sinna ginwang ginjaw masat lahkawng daba kata, Danai Ninghtawng Awng Lawt mare kata, 16 lang na amyu shayi komiti hkrum ra zuphpawng hte Ninggawn mung masa sharin wunkat hpaw hpawng lamang hpe April shata 8 ya jahpawt, hkying 8 AM aten, Awng Lawt mare Lawu Tsang Lai Jawng gawknu kaw galaw la lu sai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt amyu shayi komiti kawn lam masan ya ai hte maren, amyu shayi hkrum ra zuphpawng galaw na re hte, Ninggawn mung masa hpe Sinna ginwang ginjaw, pati komiti amu madu salang kaba Sabaw La Zau kawn, sharin wunkat jaw sa wa na rai nna, magam gun ladaw shani manga ning hte 10 ning ladu hkrum ai amyu shayi kanu num ni hpe mung, shagrau masat kumhpa jaw ai lam galaw la lu sai re. Sinna ginwang ginjaw kata na ginwang ginwang daw shagu na shanglawt amyu shayi komiti ni sa du shang lawm ai hte, Sinna ginwang ginjaw up hkang du salang kaba Mawun Mungwang La kaw nna, Wunpawng Mungdan Shanglawt amyu shayi hpung, Sinna ginwang ginjaw amyu shayi hpung a 16 lang na amyu shayi hkrum ra zuphpawng, hpaw hpawng shatsam mungga shaga ai lam nga ai re. Dai hte maren, Dingda ginwang ginjaw kata kaw mung 16 lang na shanglawt amyu shayi komiti hkrum ra zuphpawng hpe April shata 3 ya shani kawn, April 6 ya shani du hkra, Nam Um mare kaw galaw la lu sai re. 16 lang na Sinna ginwang ginjaw shanglawt amyu shayi komiti hkrum ra zuphpawng hte Ninggawn mung masa sharin wunkat hpaw hpawng hta, Sinna ginwang ginjaw magam gun ni hte ginwang shagu na amyu shayi komiti kanu num ni, hpung woi sara ni yawng marai 60 sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai lam, shi sawk Sinna shayi shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.